أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. Inshallah, nou pe kontign nou size konsernan personalite mizilman. Kouma nou pe fer konsernan enn mizilman, kouma li bizin ete anver so paran. Kouma lafwa pase nou finn aprann ki enn mizilman, li bizin enn kikenn ki toultan obeir so paran. E kouma nou ti terminn avek enn zistwar konsernan enn parmi bann abid ki ti apel Jurayj al-Abid. Li ti enn personn ki ti pe retir li pou fer ibadat, me selman nou finn trouv dan lafin kot Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou sa listwar la, e kot Lislam finn montre nou valer ki Lislam donn enn paran, ziska tel pwin ki Jurayj ti panse ki salat, sa bann salat nafil ti pli meyer ki so mama, pou reponn so mama, me alafin nou finn trouve ki li dan erer, kar enn salat nafil, li pa pli inportan ki reponn enn paran. E nou fer osi konsernan Ummu Saad bin Abi Waqqas. Kot Saad bin Abi Waqqas, li ti enn parmi bann sahaba ki ti aksepte Lislam, e so mama finn oule ki li kit Lislam. Me li finn reponn so mama, mem ki kan li pe finn reponn so mama, li finn reponn so mama, so leker ti pe fer mal. Savedir so larm, li ti pe plore. Li kone ki sa repons la pa bon, me selman li finn dir so mama, mem ki to ena 100 lavi, e enn par enn sa bann lavi la sorti, to dir mwa denons Lislam, mo pa pou kit Lislam. E nou trouve ankor ki Allah subhanahu wa ta'ala desann ayat Quran pou montre ki sa kiksoz ki sa sahabi la finn fer, li pa finn fer bien. Kan enn bout dan sa ayat Quran la kot Allah dir, "وصاحبهما في الدنيا معروفا", e azir bien anver zot dan dunya. Sa kiksoz ki apel azir, as-suhba, "وصاحبهما في الدنيا معروفا", petet boukou bann dimoun azordi, boukou bann zanfan pe panse ki zot parmi bann dimoun ki pe obeir zot paran. Me si nou get fason kouma nou get nou paran, e kouma bann dimoun dan lepase, kouma bann bon, bann savan, bann salaf salih, bann bon dimoun, bann sahaba, bann ki vinn apre li, bann tabirin, bann tabi tabirin, kouma bann la ti get zot paran, avek ki lizie, kouma zot ti pe get zot paran. Nou donn zot enn de trwa segonn, enn ti moman zis reflesi zot mem. Kouma sa bann la ti pe get zot paran e nou, kouma nou get nou paran? Kouma, kan nou pe get nou paran, ki nou pe atann, ki nou pe gete avek nou paran? Nek reflesi enn tigit avan ki nou vinn avek repons, kouma bann la ti pe get zot paran, zot. Nou trouv ki dan listwar, dan lepase, bann ki ti konn vremem valer paran, kan zot ti pe get zot paran, zot ti pe trouv enn sel kiksoz avek zot. Enn sel kiksoz zot ti pe trouve kan zot ti pe get zot mama, zot papa. Nou, azordi, ki nou trouve kan nou get nou mama, nou papa? Sakenn parmi nou reponn. Sakenn parmi nou esey pou imazinn zot enn tigit kouma nou get nou paran. E sa bann la, zot, zot ti pe get, kan zot ti pe get zot paran, zot ti pe get zot paran, parski sa paran la, samem zot jannat e samem zot lanfer. Se koumsa ki zot ti pe get zot paran. Alor, kan zot ti pe get enn paran, kan zot get zot mama, zot papa, zot ti pe kone ki sa dimoun ki devan zot la, samem zot jannat oubien zot lanfer. Nou, azordi, kouma nou get nou paran? Kouma nou bann zanfan pran kont zot paran? Kouma zot azir avek zot paran? Azordi, si nou pe viv dan bann problem, si nou trouv bann dimoun pe gagn tou sort kalite difikilte, tou sort kalite problem, partou problem, zanfan pa pe ekoute, problem lor problem, kifer tousala? Parski bann dimoun pe krwar zot enn kikenn ki pe obeir zot paran, alor ki zot pa pe obeir zot paran. Ki vedir lobeisans paran? Ki vedir "صاحبهما في الدنيا معروفا"? Ki vedir "صاحبهما في الدنيا معروفا"? Azordi, boukou parmi nou pa kone. Wi, mo mama, mo pe get li bien, mwa. Mo pe koz ar mo mama bien. Mo pe al rann li vizit, sipa enn fwa par semenn oubien enn fwa par mwa. Eski sa ki apel bir? Eski sa ki apel lobeisans paran? Non, ser frer, ser. Sa pa apel lobeisans paran. Ki apel lobeisans paran? Fodre ki nou donn nou letan, nou koup nou travay, nou koup nou bann lokipasion, nou koup tou nou bann zafer, nou pran sa letan la, nou donn sa paran la. Boukou dimoun panse zot al rann vizit zot paran, wi, alhamdulillah. Oubien bann zanfan ki nou ena azordi. Kan enn zanfan divan so paran, nou trouv ki boukou bann zanfan, zot okip zot avek enn lot kiksoz ki zot paran. Zot okip zot avek zot telefonn. Zot ekip zot avek bann lezot zafer. Ena mem ki bann savan zot dir ki kan enn zanfan inn al rann vizit so paran, koumadir, si li fer sa, sa kitsoz la apel, koumadir, li pa pe azir bien avek so paran, li pa pe obeir so paran, si li pe zis get so ler, si li pe zis get so mont, li'nn al rann vizit so paran, si li pe get get ler pou li ale, sa pa apel birrul walidain. Sa pa apel wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa vedir, kan ou al kot zot, zis get zot figir, se enn ibadat. Zis get figir nou paran. Konbien azordi, sakenn poz kestion zot mem, ser frer, ser. Sakenn poz zot kestion. Konbien bann zanfan azordi tir enn tigit letan zis pou asize pou get figir zot paran? Pa gete, pa gagn letan. Sirtou si zanfan la finn marye, pa gagn letan mem pou get zanfan la par la ditou. E zis get so figir, se enn ibadat. Nek nou vini, nou asize, nou get nou figir nou mama, nou fer enn ti sourir dan sa figir la, se enn sadaqa. E sa se enn ibadat sa. Enn parmi bann ibadat ki boukou parmi nou pa fer azordi. Zis asize, get figir nou paran. Zis met kontantman dan figir sa paran la. E koumsa mem bann savan dan lepase, zot ti pe pran kont, zot ti pe gagn traka pandan zot paran ankoler. Si sa paran la ankoler, ti ena mem parmi bann savan, ti ena mem parmi bann gran gran imam, ki si zame enn zour finn arive, so paran finn ankoler avek li, li pa kit lakaz, li pa sorti, tan ki li pa gagn pardon so paran. Li pa sorti, tan ki sa paran la pa'nn satisfe avek li, pa'nn pardonn li pou enn sa kitsoz ki li finn fer, finn fer zanfan, finn fer so paran ankoler. Me azordi nou pe viv dan enn lepok lekontrer. Azordi nou pe viv dan enn lepok kot paran per zanfan. Enn paran per so zanfan avan li koze, ki li lekontrer avek bann sahabi, li lekontrer avek bann lezot, bann dimoun ki ti konn valer Rasoul, ti konn valer paran. Koumsa mem, enn fwa, enn parmi bann, enn dimoun, enn fwa, li vinn demann Saad bin Musayyib. Saad ibn Musayyib, radiyallahu anhu, ti enn parmi bann gran sahaba. Enn dimoun vinn avek li, dir li koumsa, "Laqad fahimtul aya birrul walidain kulluha." Mo finn konpran, parski nou kone ena boukou bann ayat ki koz lor azir bien anver paran. Li dir, "Alhamdulillah, mo'nn konpran boukou bann ayat Koran. Savedir tou bann ayat Koran ki pe koz konsernan lobeisans paran, mo'nn konpran, exsepte enn sel ayat." Enn sel bout dan enn ayat kot Allah dir, "Wa qul lahuma qawlan karima." Koz avek zot bann parol zenere, bann parol dou, bann bon parol. Li dir, "Zis sa sel mo pa'nn konpran. Ki pe rod dir par sa?" Saad bin Musayyib, li dir, "Khatibhuma kama yukhatibul abdu sayyidah." Ki Allah pe rod dir par sa bout la? Enn zanfan, li bizin koz avek so paran parey kouma enn esklav pe koz avek so met. Savedir enn zanfan, kan li koze, li bizin koz avek so paran parey kouma enn esklav. Azordi, li lekontrer azordi. Si nou pe pas devan laport enn dimoun, si nou pe pas devan laport enn kikenn, enn paran ek so zanfan pe koze, nou pa tann lavwa paran, nou pa tann lavwa mama, nou pa tann lavwa papa, kouma nou pe tann lavwa zanfan. Eski se sa ki apel lobeisans paran? Eski sa ki apel "Wa qul lahuma qawlan karima"? Sakenn parmi nou al reponn, ser frer. Asiz enn tigit, gete ki mo'nn fer mwa, kouma mo'nn koz avek mo paran. Eski mo finn fer kouma bann la? Koumsa mem Ibn Sirin, radiyallahu anhu, enn parmi bann gran imam, li, kan li ti pe koz avek so mama, li ti pe koz avek so mama avek enn lavwa feb, enn lavwa, kouma dir, enn dimoun malad. Savedir, nou kone, enn dimoun malad kouma koze. Nou tou finn traverse dan maladi. Nou kone kan kikenn malad, li pa pou os so lavwa. Li pou koz dousman, enn lavwa feb. E kan li pe koze, ou adres sa dimoun avek ki li pe koze la, bizin fer zefor pou ekout li. Se sa fason ki enn zanfan bizin koz avek so paran. Kot nou ete azordi, ser frer, ser? Kot nou ete? Ki kalite nou pe koz avek nou paran? Ki kalite nou pe koz avek nou paran kan bann paran la mem parfwa pa pe kone ki pou fer? E konbien parmi nou bann paran, konbien parmi bann paran ki ena azordi pe vers larm akoz zot bann zanfan? Me san ki bann zanfan la pe pran kont, sa larm ki sa paran la pe verse, li bien, bien grav sa, ser frer, ser. Bann dimoun avan ti konn sa bien zot. Bann ki avan ti pe pran boukou prekosion, zot pa ti pe les okenn kiksoz arive ki larm koule dan lizie zot paran. Kouma nou dir taler la, zis get nou paran, asize get nou paran, se enn ibadat. Tir letan, ser frer, ser. tir letan asiz avek zot paran. Kan zot pe asiz avek zot paran, pa met zot dan bann lezot lokipasion. Kouma azordi, enn dimoun, enn zourne lor portab. Nou trouv bann zanfan azordi, enn zourne bann zanfan la lor portab. Mem kan zot al lekol enn zourne la, kouma zot retourne, zot pa mem get figir paran. Zot asize oubien zot manz enn ti zafer, zot rant dan zot lasam, zot al dan zot kwin, mem pe asize paran la ansam avek zot, zot letan pe ale avek portab. Kot birrul walidain? Kot lobeisans paran? Si ou pa pe kapav tir letan, sa tigit letan ki Allah inn donn ou, ou pa pe kapav tir letan pou ou get figir ou paran, alor ki kan get figir ou paran, ou pe gagn ibadat, se enn ibadat, ou pe gagn rekonpans. Me ou ki ou pe fer, ou letan pe fini avek portab, ou letan pe fini avek bann lezot kiksoz, ou letan pe fini avek bann lezot kiksoz ki ou pa pe gagn letan mem pou pran kont paran la. Lobeisans paran ankor vedir, ser frer, ser, boukou dimoun dir koumsa, mwa, mo extra pran kont mo paran, mwa. Tou seki mo paran dimande, mo donn li. Sa pa apel lobeisans sa, ser frer, ser. Si tou seki ou paran demann ou, ou donn li, pa apel lobeisans. Lobeisans paran vedir donn ou paran avan ki li demann ou. Sa ki apel lobeisans paran. Pa bizin paran la dimande sa. Si ou pe dir ou pe kapav, ou pe viv sa ki nou apel birrul walidain, lobeisans paran, seki ou donn ou paran seki li bizin avan ki li demande. Zordi enn kikenn dir, tou kiksoz mo paran donn. Tou kiksoz mo donn, kouma mo mama dimann enn kiksoz mo donn li. Kouma mo papa dimann enn kiksoz mo donn li. Wi, li bon li. Me selman sa pa apel vre lobeisans ki Lislam oule ki enn zanfan bizin ena anver so paran. Sa vre lobeisans ki enn zanfan bizin ena anver so paran, li bizin donn paran la enn kiksoz avan mem ki paran la demann li. Savedir li bizin fini kone li ki paran la bizin. Pa atann paran la dir, mo bizin tel zafer, mo bizin aste tel zafer, mo bizin tel, non, ou bizin fini kone ki li bizin, e ou bizin donn li avan mem ki li demann ou sa kiksoz la. Koumsa mem birrul walidain ankor, ser frer, ser, seki kan enn dimoun, li bizin pran kont bien so paran. Fodre pa ki kan enn paran pe res kot enn garson sirtou, li pa pou tifi, parski tifi normalman li marye, li pou al dan lakaz enn lot. Savedir kan enn mama, papa pe res kot enn garson, e si garson la dir, mo mama, papa pe res kot mwa, pa apel lobeisans paran. Pa apel enn kikenn ki pe azir bien anver so paran. Parski lobeisans paran, donn paran so daraja ki li bizin. Mem ki pa ou lakaz ou finn aranze, ou loto, ou finn fer li vinn res kot ou, kan ou pe dir avek dimoun, dir, mo res kot mo mama, papa. Mwa ki res kot mo mama, papa. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn met kler, e linn fer nou kone ki, anta wa maluka li abik. Pa zis twa, twa ek to rises, tou pou to papa. Pa zis to rises, twa ek to rises toulede. Savedir sa lakaz ki to'nn aranze, pa pou twa sa, pou to papa sa, to isi, to pou to paran. Savedir pa dir ki mo papa pe res kot mwa, pa dir ki mo mama, papa pe res kot mwa, dir ki mwa mo pe res kot mo mama, papa. Sa ki apel wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Azir bien avek zot, pran zot bien kont, obeir zot, e pran kont lobeisans paran, ser frer, ser. E kouma nou kone, lobeisans paran mem, se enn parmi bann kiksoz ki ena bel, bel valer sa. Enn parmi bann kiksoz ki Allah extra kontan. Enn parmi bann aksion ki pli apros avek enn dimoun, ki fer enn dimoun pli raprose avek Allah, se lobeisans paran. Koumsa mem enn fwa, enn fwa enn dimoun vinn kot Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir Ibn Abbas koumsa ki li ti kontan enn tifi. Li dir avek Ibn Abbas radiyallahu anhu, mo ti kontan enn tifi, mo'nn al demann li an maryaz, li pa finn aksepte. Me apre, li finn aksepte enn lot demann. Li finn aksepte enn lot dimoun apart mwa. Alor, sitan mo ti kontan li, enn zalouzi finn pran mwa, mo finn touy sa tifi la. Savedir mo finn ale, mo finn touy sa tifi la. Eski ena pardon pou mwa? Savedir mo anvi fer enn pardon aster. Mo'nn kontan enn tifi. Touye li deza pa bon, ma. Mo'nn kontan enn tifi. Mo'nn avoy demann, li'nn refiz mwa. Li finn aksepte demann enn lot dimoun. Sitan mo kontan li, mo'nn touy li. Eski ena pardon pou mwa? Ibn Abbas radiyallahu anhu dir avek sa dimoun la, "Ummuka hayya, eski to mama ankor vivan?" Qala la, li dir non. Li dir non, mo mama pa vivan. Ibn Abbas radiyallahu anhu dir li, alor, demann boukou pardon avek Allah. Demann boukou pardon avek Allah, e fer boukou bann aksion ki pou rapros twa plis avek Allah. Savedir to'nn fer enn gran pese la. To'nn touy enn dimoun inosan. E so konsekans li bien, bien grav devan Allah. Ibn Abbas dir li, dimann pardon boukou e fer bann aksion boukou. Savedir fer boukou bann aksion ki pou rapros twa plis avek Allah. Koumsa mem, kan li'nn dir sa, ti ena enn sahabi ki ti la, ki ti apel Ata bin Yasar. Li'nn al avek Ibn Abbas, li dir avek Ibn Abbas koumsa, kan sa dimoun la finn poz twa sa kestion la, kifer to finn dimann li eski so mama vivan? Savedir kan li'nn dir twa li finn touy enn kikenn, alor li pe anvi fer tawba. Kifer to'nn dimann li si so mama vivan? Ibn Abbas dir, get parol Ibn Abbas. Li dir, "Inni la a'malu amalan." Sertennman mwa, mo pa konn okenn aksion. "Aqraba ila Allahi azza wa jal min birril walidain." Li dir, mo pa konn okenn aksion ki rapros plis avek Allah ki lobeisans enn paran. Savedir, kifer mo'nn dimann li si so paran ankor vivan, parski si so paran ti ankor vivan, mo ti pou dir li azir bien anver so paran, e parski sa aksion la, se enn aksion ki rapros enn dimoun plis avek Allah. Nou anvi Allah kontan nou. Nou anvi ki nou rapros nou plis avek Allah, alor pran kont sa lobeisans paran. Lobeisans paran, ser frer, ser, li enn kiksoz ki bien, bien inportan. Me selman boukou, azordi, boukou bann dimoun pa pran kont. Pa pran kont valer sa paran la. Me kan paran la fini, kan paran la inn fini ale, lerla ki nou konn so valer. Lerla ki nou dir, "E si mo mama ti la, mo ti pou fer tel zafer. Si mo papa ti la, mo pa ti pou lev lavwa avek li. Mo ti pou koz avek li dousman. Mo ti pou donn li tou seki li bizin. Mo ti pou amenn li kot li anvi ale." Tro tar, ser frer, ser. Kan paran la ti ankor la, kot ou ti ete? Kot ou ti ete kan ou papa ti la? Sakenn parmi nou retourn lakaz enn tigit, asiz enn tigit, ser frer, reflesi, ki mo finn fer avek mo paran? Kouma mo finn azir avek mo paran? Si zame nou finn mal azir, ki nou demann Allah boukou pardon e nou fer boukou bann ibadat afin ki nou kapav rapros nou avek Allah e ki Allah pardonn nou si zame nou finn fer leker nou mama fer mal. E kone si nou fer leker nou mama fer mal, nou pa pou sape, ser frer, ser. Nou dimann Allah ki Allah ed nou. Si zame nou finn fer erer, ki Allah donn nou kouraz pou ki nou rektifie nou erer azordi. Si nou paran ankor la, ale, al avek nou papa, al avek nou mama, al dimann li eskiz. Inshallah, semenn prosenn nou pou kontigne. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.